Ber lobo Acholi, kaka lwoko ducu i kabedo mapat pat nyo i lobo mapat pat ma wutye ka winya iye, amyero akwany kare man me jolo wun on our weekly analyst. And today in our weekly analyst, we are going to analyze the family of Ojok Awany. We are going to analyze the family of Ojok Awany stroke his son General Otema Awany. Ber kakana, kombeddi niwok ki i kwed ma wan atimo pi nino mapol adada, wanongo ni MPs kacel ki lutela ma gitye woko i lobo Acholi weng ki pat me Lango nyo i Lango Sub-Region tye polle weng tye wat pa General Otema Wany onyo tye ki a very strong attachment to the family of Ojok Awany onyo pa General Otema Awany. Now lutwa an pi mwaka makato adek angec abedo ka lok ki tim mapol ki i United Kingdom kacel ki US ki pat mukene ma gubedo ka wacca ni Otema Wany tye ki interest me setting an empire in Acholi. Abedo ka taking lokke calo gin ma pe ngo, pe tye serious. Ento kombeddi nyo nicakke mwaka okato, anongo ni lok eno ma kibedo ka lokka-ni, ni Otema Awany kacel ki omegine ki dong lutino pa Ojok Awany, they want to set up an empire i lobo Acholi. And this is a very critical thing ma alego ni dano weng guket tamgi dok wakelo wiwa kacel me niang, me kwedo lok. Dok wukel wiwu cok wek wuniang kwed eni ma wan atimo pi kare malac, kwed ki mung ducu mukanne. An acikke botwu ni an pe abikano mung mo keken ma a ki i famili pa General Otema Wany nyo ki mission ma gitye kwede weng abibedo ka exposing. Ka mitte ni weekly nyo kare weng I will do it. And pe ngat mo tam, I am ready for everything that will come outside it. Now, gin ma tye amito nge ni 90% pa lutela me i Acholi kacel ki MPs weng 90% gitye wadi pa General Otema Wanc either tye mukone nyo cwa nyare nyo cwa cwa lamine onyo ngat ma tye ki tye ki attachment matek i family nyo wod pa otemo wany nyo latin pa otemo wany nyo wat macok. So man nyuto ka maleng ni otemo wany kacel ki omine to dwong ki omegine mogo ni they want to set an empire i Acholi. En ka wan macalo Acholi pe wakelo wiwa akela, ci miti pa joni eni dong romo cobbeko. Pien pi mwaka madwong, jo eni gubedo ka timo gin-ni kuman, gubedo ka timone kumeno. Ka wuneno, empire simply means an extensive group of states or country ruled over by a single monarch, by a single monarch or sovereignty or sovereign. Now, ci dong ka ikelo wii, ibineno ni General Salim Saleh tye ki miti me setting an empire bene. I lobo Acholi. Haya, General Museveni himself, he has set already an empire i lobo Uganda. Abyeko ni wun wuwinyo about Bacweji, Bacweji empire and Bacweji, Babacweji destiny. En Museveni kare mapol kacel ki wode Muhoozi gubedo ka Muhoozi gubedo ka lok about this empire ma kilwongo ni Bacweji dynasty. So this is the same thing ma Otema Awany. tye ka mito setting i lobo Acholi. Aya General Salim Saleh bene kombeddi tye ka mito extending an empire of Bacweci in Acholi land. And that mission pa General Salim Saleh i lobo Acholi ni the main mission is to come and set an empire ma meggi macalo Bacweci nyo family pa Museveni i lobo Acholi. Man aye tyen lok ma pol kare an abedo ka wacone botwu, awaco ni, Tye pa General Salim Saleh i lobo Acholi is a mission and this mission Museveni kacel ki family ne are very much aware of it. Now winya maber, wacaku kong dong neno dano ma gitye Famili pa Otema ma gitye i palament. Me acel wun wungeyo ni lamwaka Catherine tye dako pa Otema Wany. En tye MP me ngo? Me Omoro, Omoro district. Tye woman MP me the whole of Omoro district. En Wun wungeyo bene maber ni Omoro District pe gang pa Otema Wanygi dok bene Lamwaka bene pe gang pa Lamwakagi. Ci ini weng pud bino ni neno gi man me setting an empire. Haya, bin inen ngat ma kilwongo ni Tony Awany. Tony Awany tye omin Otema Awany kikome. Haya, bin inen ngat ma kilwongo ni Boniface, Boniface Okot Andrew, Northern Uganda MP nyo MP me Northern Uganda, Youth MP me Northern Uganda. Enoni tye latin pa lamin Otema. Wungeyo ni Boniface Okot a ki i Lango, but min Boniface Okot tye lamin General Otema Wany kikome atikili. Tye ineno? Haya, obin wanenu ngat ma kilwongo ni Lamwaka Margaret Odwar. Lamwaka Margaret Odwar tye lamin Otema Wany kikome. Tye lamin Otema Wany kikome ma bene dok pe dok ni kany kwica lamin Otema Wany kikome ma kombeddi lamwaka Margaret Odwar tye woman MP tye MP me ngo? Me Cwa East Constituency. Abyeka ni wun wungeyo maber ni lamwaka Margaret Odwar Because ni opoto primary ma gucung onongo kacel gin ki Lilian Aber ci ocito ocung i kin co ma dong pi niwok ki i baka pa Okello ryemgi ki ngagi paka en odugu MP me Cwa East ento Me neno ngat okene doki mapat ki enoni, wangeyo ni dano calo Fada Onen. Fada Onen obino i leadership onyo odonyo i parliament niwok ki i jur pa Otema Wany and because of Otema Wany en aye oweko Fada Onen tye MP. Sharon Balmoyi tye MP because of Otema Wany. Ki mukene mapol. Man eni bene tye wa i Oloo paka wa i district ki Oloo wa ki i councillorship. Pol jo eni weng gitye under Otema Wany. Ci dong lutwa wan dong Kit wadegi kit wamito, ka pe wacung matek wan macalo Acholi wabibedo calo opii i te empire pa lutino pa Ojok Awany onyo i te empire pa Otemo Awany nyo pa General Otemo Awany. Pien ka ineno kombeddi to dwong te Secretary General pa NRM munu weng family pa Ojok Awany to dwong bene dok okwanyo minne ma en aye odoc pa Goda, ocimo calo coordinator pa NRM i Northern Uganda. En miti pa jo eni-ni pe tye ni obigik kenyo, gin eni obibedo ka medde kare ducu. So wan macalo Acholi waketo wiwa dong kombeddi i tic ni wan wabi loyo gin eni nining? Wabiloyo gin eni nining? Pien jami weng i te rwodi, jami Rwot otemo weny myero en mi lo. Rwodi weng me i Acholi otemo weny myero en ilo. Lumony weng me i Acholi otemo weny myero en ilo. Group pa MPs ki all politicians i Acholi otemo weny myero en ilo. Ki dong jami eni weng kimito ni obed dong family pa otemo awany. Otemo awany aye obed controller ne, en aye omyero controlling dano eni weng gubed ite otemo awany. Dok dong gitye ka setting an empire ma nyuto ni teke ngat mo keken ma mito kato kwir i Acholi omito opate i kom otemo awany. And MPs mapol aloko kitgi ki lutela i Acholi ma giwaco ni gin ma gicito niwok ki i otemo awanyi tye ciling ma omyero in ibed ka dwokone bot otemo awany every month. Kong in inen kong. Every month omito in ibedi ka dwoko cente bot owany, bot otema, bot General otema owany. En kare ducu ka yub mo keken ma otema owany tye iye, omito in pe keng onyo gin mo keken ma tye attached to awany family onyo family pa ojok awany, in you must participate and or represent yourself. It's a must. Kong nen kong gin ma tye ka timme dong i lobo Acholi. Munyutte kono wadegi kono wamito ka pe wakelo wiwa onyo wajingo komwa ci we shall be ruled by otemo awany onyo awany family onyo family pa ojok awany. Now wan watwero katti nining ki i gin eni? Wan watwero a ki i kin jami miyo eni ma General Otema Weny tye ka mito itim-mi through this way. Wan wabicako lok matek, wabikelo a pressure group me neno ni ngat mo keken i Acholi ma tye ki attach ki nying me Otema Wany nyo tye attach to family pa Otema Wany nyo tye attach to Otema Wany omyero pe okat kwir i Acholi. Omito pe okat kwir i Acholi teke tye wat pa Otema Awany onyo a ki i family pa Otema Awany pe wayewu gukat kwir i Acholi pien General Otema Awany tye ki mission ki tam marac i kom wan macalo Acholi. Waneno several times ma dong Otema Awany onyuto wiye atir ni ngom weng ki dong gin mo keken ngom weng ma ngat mo keken mito wilone ki i lobo Acholi omyero ki work through en. Dok en aye kombeddi tye kelo generals weng i lobo Acholi me yako ngom kono i Orom, kono i Palabek, kono kwene, kono kwene weng. I dwe acel mukato angec otemo wany olwongo rwodi mapol ma a ki i Palabek ento rwodi mukene okwero akwera ci gurwatte ki jo eni-ni. I Acholi Inn, otemo awany acel olwongo rwodi me i Palaro obino bote gugamo cilingo. Otemo awany olwongo rwodi me i Koc, olwongo rwodi me i Labongo, tye ka lwongo rwodi weng, rwodi matino tino eni wek weng gubedi i te en, wek en ka en emito gin mo keken i Acholi onyo Gin mo keken nyo ngom ma ka en imito i Acholi obed yot. Dok wek ka en etye ka mito extending empire ma mege ni jami weng obed yot nongo en etye ki gine. So wun rwodi matino tino onyo rwodi moo matino tino ma wutye i Acholi omito wacaku puto gin eni ki lwite. Omyero wakweru gin man ki mission ki tam pa otema wanyi lajwac. En wan kacel ki lutino Acholi-gu weng me lobo Ulaya wamoko ni kare ducu i yera weng wabibedo ka setting lutino Acholi ma gicung ki kaka me cung. Lutino Acholi mapol guye wa facilitating campaign ki culo campaign pa jo enoni. Meno nongo lutino Acholi ma gicung ki kaka ma giketo miti pa Acholi namba acel. Ento pe tye jo moni eni ma giketo interest pa Otema Wany onyo family pa Otema Wany namba acel. No. Pien kombeddi Otema Wany osettingo bot MPs ki lutela eni weng ma okato curu en ni ni omyero kong iket mission nyo miti pa General Otema Wany namba acel ka megi dong obin namba aryo which is very wrong. An abedo ka waco ne botwu. Ni Otema Wany tye ki tam marac and he is too greedy. Jami weng me i lobo Acholi lutino pa Ojok Awany myero obed megi. Kom bedo gin ma tye, Lapyem Thomas tye ka bino ka cung calo MP. Wod pa Otema acel ma orii orii kany i Europe ma kilwongo ni Alliance gine Allan. Allan Otema tye ka bino ka cung i lobo Acholi. Oscar Oscar pa Otema tye ka bino ka cung i lobo Acholi. Nya pa Otema acel gine aryo dok gitye ka myero bino bene ka cung i weng i Acholi. Ci dong, for how long shall we keep quiet? For how long shall we be tolerating this kind of nonsense i lobo ma megwa, i gang ma megwa, wan macalo Acholi? Pi kare ma romani. So waayo lamal kacel, wan wayabo pressure group poko. Pressure group eni wabibedo ka advocating me nenone ni teke ngat mo keken ma tye attach to General Otema Awany onyo tye attach to, to any of Awany family omito pe okat kwir i lobo Acholi. Pien teke wan wabedo ka cwalo dano pa Otema Awany i palament ci wubinongo ni ngomwa yakone obibedo yot tutwal bot Otema Awany. Teke wan wamedde ki keto dano mapol i kancila kun bedo dano pa Otema Awany nyo ngat mo keken ma a i famili pa Otema Awany ma nyuto ni interest pa Otema Awany me setting an empire i lobo Acholi ni obirwat obitimme. Kite wadek kite wamyero. Abyeko ni wun wuwinyo testimony ma aryem Jennifer Anyira Bwogo lakeyo pa Yira obedo ka titone maber i nge nino adek angec. Owinyo testimony ma boss mego Tim otito i nge nino adek angec. Ci eni-ni omyero oyab wangwu Acholi, omyero oyab wiwu. En wan wabibedo ka loko gin eni jwi. Dong tye forum mapol ma wa creating. Dong wabibedo ka lok jwi. Kit awacci ni lutino Acholi kombeddi gitye ma guyubbe ma gin gitye ki ciling ma dong guguro ma gubitiyo kwede me financing campaign i lobo Acholi i 2026. So gin ma tye wamito identifying lutela dano ducu ma gitye ki miti me tela I lobo Acholi ma gimito ki they should be backed by lutino Acholi eni ma gitye i lobo ma woko ni. Wamito ni wange wu, nyut interest wu con wek wacaki fronting in nongo con. Pien gin eni plan eni ma otemo awanygi kacel ki General Salim Saleh gitye kwede ni plan weng tye me yako ngom me i Acholi weng. me kwanyo lonyo me i Acholi-gu weng, en me nene ni wan macalo lut Acholi mukene wabed calo opii pa gin macalo lutema wany ki Salim Salegi. Amito awecwu dok atir ni oo i kare mo ma pol ludito eni weng pe giwinyo oda pa Museveni dong. General man tye tang tangi ngat ma kwo kwone timo jamine. Museveni mere dong tye kunu nono ento odane dong kombeddi pe kitye ka tic kwede. Wungeyo maber ni Museveni o-passing presidential gine wa i dwe me abic ineno otiyo? Pe otiyo pien General Salim Saleh bino ki oda ma mege, Otema Wany bino ki oda ma mege, wod pa Museveni bino ki oda ma mege, General Tafir bino ki oda ma mege, ngat man jamine onywene ata calo cin kak. Channel of order kite yam kilubu presidential order gi ni dong peke. Kombeddi presidential order number three ni kiwaco dong tyen adi? Museveni oloko tyen adwong ata. Ineno cobo miti peke. And gin mukene mumito wunge ni ka pe wacung matek ci wan wabibedo opii i lobo ma megwa. So waayo malo walwenyo matek dok wacung pi gang ma megwa. Waayo malo, wacungo dok walwenyo matek pi gang ma megwa. Pe tye ngat mo mapat dok ma obitwero lweny pi gang ma megwa nyo ki anyim pa lutino ma megwa. Te piny omoko, orudi dong omwonyowa woko. Omyero waayo malo. Lwonga ni His Excellency Daniel Soka.